Croeso'n cyfarfod pregethu. Un pregethwr heddiw yw'r parchedig Dewi Tudur Lewis. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Mae yna de wedi paratoi, felly mae croeso i chi i ymuno gyda ni. Fyny y grisiau yn y neuadd drws nesaf. Bydd casgliad yn cael ei gymryd, ac wrth i ni gymryd y casgliad tuag at goster cynhadledd, gewn ni ganu emyn rhif 185. 185. Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n mhechod cas. Fydd yn anwyl, meibion dynion mwy athgar. Emyn rhif 105 gen i eistedd i ganu hon. Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma idd di, ac yn diolch am gyfle i ddyrchafu dy enw, i ganu dy glodydd ac i geisio dy wyneb. Ac i ni yn gofyn o Dduw ar ei ti drigarhau wrthym, ac i ti bresynoli dy hun yma yn ein plith. Yn gofyn am dywalliad yr ysbryd glân arnom, i ni yn gweddio bydd pob yr un ohonom yma yn ymwybodol o'th bresenoldeb, o'th gwmniaeth, ac y byddu di yn agor ein llygaid ni i cael gweld rhyfeddodau yr Efengil. I ni yn gofyn am lygaid yr rhai sydd yn ddall i wirionedd yr Efengil. I ni yn gofyn ar ei ti i hagor nhw heddiw, ac y byddant yn dod o dywyllwch i oleuni. I ni yn gofyn am dy blant yma o Dduw, y bydd rhyfeddod yr Efengil yn peri i'n calonnau lamu oddi fewn, ac y byddwn ni yn foliannu di o waelod o'n ein calonnau. Tyrd felly o Dduw, nertha ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch chi ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 47. 47. Llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab Duw bechadur mae'n noddfa. I olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. Hallelujah, i'r oen bwrcasodd ein pardwn, nôl croesi'r iorddonen drachefn ni a'i molwn. Emyn rhif 47 gen i sefyll i'w chanu.
Mae'r darlleniad yn Efengyl ar 4 benod ar 10 ac yn darllen o'r adnod gyntaf hyd a 4 ar 20. Gwrandewch ar air Duw. Bu hefyd, pan ddaeth ei fi i di, un o beneithiad y Pharisëaid ar y Saboth, i fwyta bara, iddy'n twythau ei wyliau ef, ac wele yr oedd gŵr gyda'i fron ef, rhyw ddyn yn glaf o'r dropsi. Ar Iesu gan ateb, a lefalor o'r wrth y cyfreithwyr a'r Pharisëaid, gan ddweud, air hydd iachau ar y Saboth, a thew iawn nithans, ac efiau cymer ato, ac a'i hiachaodd ef, ac a'i gollyngodd y maith. Ac atebodd un twythau, a dywedodd, asyn neu ich, pa un ohonoch a syrth i bwll, ac yn ebrydd, nis tyn ef allan ar y dydd Saboth. Ac ni allan rhoi ateb yn ei erbyn ef yn y pethau hyn. Ac efi a ddywedodd wrth y gwahoddedigion, ddameg, pan ystyriod fel yr oeddent yn dewis yr eisteddleoedd uchaf gan ddweud wrthynt, pwy ath wahoddir chi gan neb i neithiwr nac eistedd yn y lle uchaf, rhag bod un anrydedd isach na thi well i ei wahodd ganddo, ac yw hwn ath wahoddod di ac yn saddefod a dweud wrthyt, dyro leu hwn, ac yna dechrau honno ti trwy gywilydd gymeryd y lle isa. Eidydd pam wahoddir dos ac eistedd yn y lle isa, fel pam ddilor hwn a wahoddi di, y gallai fe ddweud wrthyt, y cyfaill, eistedd yn uwch i fyny, can ys y bydd i ti glod yng ngwydd yr rhai eistedd asan gyda ti ar y bwrdd. Can ys pob un ac ei dyrchafo ei hun, a ostyngir, ar hwn sydd yn ei ostwng ei hun a ddyrchefir. Ac efi a ddywedodd hefyd wrth o'r hwn a gwahoddasau efo, pam nelich ginio neu swper, na alwyd y gyfeillion na throdyr, nath geraint, nath gymdogion golidog, rhag edrych twythau ei chwyd o wahoddiadaethau, a gwneithir taledigaeth i ti. Eithir pam nelich wedd, galw'r slodion, y nefryddion, y cloffion, y deillion, a dydwydd fyddi, am nos gan yn ddim i dalu i ti, canys fe a delir i ti yn atgyfodiad yr rhai cyfiawn. A pan glywodd rhyw un o'r rhai oedd yn eistedd ar y bwrdd o pethau hyn, efi a ddywedodd wrtho, gwyneb fyd y dyn, a wyta o fara yn hyrnas ddiw. O'r gyntaf a ddywedodd wrtho, rhyw ŵr a wnaeth swper mawr, ac a wahoddodd lawer, ac a ddanfonodd ei was bryd swper i ddweud wrth yr rhai y wadd a hasid, dydwch canys weithian, na mae pob peth yn barod, a hwy oll a ddechrau asant yn un bryd ymysgusodi. Y cyntaf a ddywedodd wrtho, mi a brydais dyddyn, ac y mae'r rhaid i mi fyny diweled, a tolwg i ti cymer fi'r esgusodol. Ac arall a ddywedodd, mi a brydais 5 iau o ochen, ac yr ydw i fy mynydd i'w profi hwynt, a tolwg i ti cymer fi yn esgusodol. Ac arall a ddywedodd, mi a briodais wraig, ac am hynny nis gallaf i ddafod. Ar gwas hwnnw, pan ddaeth adref, a fyddynigodd y pethau hyn i'w arglwydd, yna gŵr y tŷ wedi digio, a ddweud wrth hewas, dos allan ar rys, i heolydd ac ystrydoedd y ddinas, a dwg i mewn yma y tlodion, yr anafus, a'r cloffion, a'r deillion, a'r gwas a ddywedodd arglwydd, gwneithid fel y gorchymynais ac eto yma'r lle. A'r arglwydd a ddywedodd wrth y gwas, dos allan i'r priffydd a'r ceir, a chymell hwynt i ddyfod i mewn, fel y llanwer fy nhi. Cynnes yr wyf dweud i chwi, na chaiff yr un o'r gwir hynny a wahoddwyd brofi o'n swper i. Bydde diw fe'n disiad darlleniad o'i air sanctau.
549. 549. Disgyn Iesu o'th gynteddoedd lle mae moroedd mawr o hedd, gwel bechadur sydd yn gorwedd ar ymylon oer y bedd, rho i mi brofi pethau nad adnabu'r byd. 549, gewn ni sefyll i'w chanu. A gawn ni droi at ein hargrwydd mewn gweddi. Da ni'n diolch I ti o Dduw, a thad ein hargrwydd Iesu Grist, dy fod ti'n rhoi I ni y fraint yr uchel o alw ar y denw di, a'r fraint hefyd I ddod ger bron gorseddfaen gras ac yn derbyn cymorth cyfamserol. Yn diolch I ti y gallwn ni ddod at addololi di yn dad a tad ac ysbryd glân, a gwybod bod ni dderbyniad fel plant pan y deiwn yn haeddiant yn gwaredwr, yng ngwaed yr oen, a diolchwn I ti o arglwydd am y ryfeddol fraint hon o cael galw Duw yn dad. A diolch o arglwydd bod na efengyl sanctaidd, bod na ffordd I dod ata ti, a bod na lwybr i'r nefoedd hefyd. Da ni'n diolch I ti o arglwydd am yr efengyl iachusol hon, ac am yr efengyl gosys hon, yn lle by'r arglwydd Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn y lle yn cyflawni deddf o tad, ac yna'n cymryd y methiant ni, ac yn talu'r pris ar y groes, ac yna mae marw yn ein lle. Fe roes ei ddwylo pyr ar led,
fe wisgodd goron ddrain, mwyn i'r brwnt gael bod yr wyn, fel hyfryd lian maen. Esgyn naeth i entrych nef i eiriol dros y gwan, a diolch yn i ti am hyn o ddiw, a gallwn ni daflu'n baich oddi ar ein gwar, wrth deimlo dwyfol roes ac egogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth y groes. Ac felly y deiwn o arglwydd, yn y cyfnod yr ydyn ni'n byw ynddo, cyfnod a ddifaterwch at ei frawder, a throi cefn at bethau diw. Ac y mae rhai ohonom ni'n cofio pethau gwell ac amgylchiadau gwell hefyd, ac y mae yn dristwch ac yn drymder calonau ni gyd i weld y difrawder sydd. Ond eto, Diw wyt ti, ac yr wyt ti'n gallu dod yn ddisymwyd ac yn sydyn a thraws newid pob peth, ac fel y bydd dynion yn cyfeirio ffordd tuag at ti, ac at yr Iesu, ac yn gweld ei werth ac yn cael ei cyfleidio ac yn cyfleidio yn yr arglwydd fel gwaredwr. A da ni'n diolch ti o hyn, o ddiw bod hyn yn aros o hyd i ni. Ac eto hefyd, da ni'n gofyn i ti i edrych ar ein gwlad. O, cofio am gwlad ben llywydd tirion, dy gyfiawnder fyddai grym. A hefyd, nid aeth o'n cof dy wirthiau gynt, y sanctaidd dan a'r bywiol wynt, gwyn fyd, na ddeiant eto i lawr, o ddiweinior, par lwydd yn awr. Ac am y pethau hyn y gwyddiwn, ac yn y ddinas hon o ddiw, lle mae nifer mawr iawn o Gymru, ac eto mae'n anodd iawn i ddod i adnabod i gyfarfod nhw, ond efallai trwy ddirgelffur yr ysbryd, a rwy ti'n gallu arwain pobl yn annisgwyl i lefydd oedden nhw ddim yn disgwyl dod, ac nid yn unig dod i'r addoldy, ond dod at Grist ac at heddwch cydwybod wedi glirio trwy'r gwaed. O arglwydd, a ni'n gwybod dy fod gen ti dy bobl, a bod gen ti dy ffordd o chwilio nhw allan a dod â nhw at y ti dy hun. Am hyn y gweddiwn yn daer, a hefyd am bob lle a oddoliad sydd yn ffyddlon i ti, gyfynwn dy fendith arnynt ac arwyn i dogion dy air hefyd, fel na fydden nhw'n digalonion cael eu calonogi mewn dyddiau sydd mor anodd, ac eto o arglwydd, os edrychwn i fyny fe welwn ni wynebryd ein harglwydd, ac y mae hyn yn gysuro'n calonau ni ac yn codi'n hysbrydion ni, fel ein bod ni'n dweud, a da yw Duw, a rhyfeddol yw Duw, a bendigedig yw enw ein Duw ni. Ac felly nawr, yn yr oedfa hon, da ni'n gofyn i ti roed ein einiad yr ysbryd glân ar dy was, fel y bydd o'n llefaru yn nerth yr ysbryd glân, a'r gair hwnnw felly yn dod i berfeddion hyn ei neidiau ni, ac fel y bod yn ymateb yn cael ein cysuro, neu beth sydd ei hangen arnom ni. Gwna hyn o Dduw, a'r hod y bresenoldeb i ni, fel ein bod ni'n ymwybodol dy fod Duw gyda'i bobl. A maddau ni o Dduw, maddau'n pechodau ni, a derbyn ni yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych chi gan i emyn rhif 594, 594 dros bechadur Biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymio nesid orfod crymu pen. 594 gewn ni sefyll i'w chanu.
Gai yn y lle cyntaf ddeud diolch yn fawr iawn i'r bobl sydd yn trefnu am y gwahoddiad ac am y cyfle i gael pregethu Efengyl newyddion da ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Hoffwn ni am chydig pnawn yma eich gwahodd chi droi i'r penod yna, Efengyl Luc, penod 14, a'r ddameg yn arbennig mae esbonwyr yn cyfeirio ati fel dameg y swper mawr. A'r ddameg yna yn arbennig, ac os rhaid cael adnod neu geiriau yn destun, mae'r geiriau welwch chi ar ddiwedd adnod 17 yn fel rhyw pivot point yn y ddameg. Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist yn rhoi yng ngenau y gŵr sydd yn trefnu ac yn gwahodd y geiriau yna. Deuwch, canys weithian, y mae pob peth yn barod. Deuwch, canys weithian, y mae pob peth yn barod. Mi welwch chi oddi wrth y cyd-destun ges i'n ysgu yn y coleg hynny o addysg ddiwinyddol neu bregaeth wrol oedd rwy'n yn gael. Mi ddysgais i yn y coleg ac ar ôl hynny hefyd bod cyd-destun yn rhywbeth pwysig iawn, a mae o. Ac os sylwch chi ar y cyd-destun yn y fan yma, mae Iesu Grist yn cael swper, yn cael gwahoddiad at y dyn yma, yr Phariseaid yma, ac mae yna sgwrs yn codi, ac mae Iesu Grist yn trafod hefo nhw, ac yn sylwi yn eu ymwneud nhw efo'i gilydd, yn y ffordd maen nhw'n delio hefo'i gilydd, bod be mae pobl yn feddwl ohona ni yn uchel iawn ar eu rhestr nhw. Bod ni i gyd, falle, yn awyddus i fod yn boblogaidd, ac mae Iesu Grist yn sôn yn dydy am y dyn yna yn cael gwahoddiad i swper, ac mae o'n meddwl, da chi'n gwybod bod o'n yn beth pwysig yn ei olwg o, mae o'n meddwl bod o'n wedi cyrraedd, os ydy o'n cael eistedd i fyny y bwrdd, eistedd yn agos at yr gŵr sydd wedi trefnu y swper. A mae Iesu Grist yn rhoi rhyw gyngor bach iddo fo yn y fan yna. Gofala meddai Iesu Grist pan wyt ti'n mynd i swper bod chdi'n eistedd lawr y bwrdd, a wedyn os bydd na le ac os bydd yr dyn sydd yn gofalu ac wedi trefnu'r swper yn dymuno, elli tho wedyn dy wahodd i fyny'r bwrdd. Rhag i'r peth ofnadwy yna ddigwydd, iddo fo roed i law ar dy ysgwydd di a dweud, nid fan'na mae dy le di. I lawr y bwrdd yn y gwaelod y myncw, mae dy le di. A mae hwnna jyst yn ddarlun eto, a geiriau grasol y gwaredwr yn dweud am y byd mawr sydd o'n cwmpas ni fel a ma pobl. Dyna'r gwir. Bod ni'n medru bod mor bryderus a bod ni'n medru bod mor ofalus am gael y lle ycha ar y bwrdd. Ac mae Iesu Grist, dwi eisiau deud hyn, mae Iesu Grist yn troi hwnna i gyd, a mae'n defnyddio darlun bach, dameg bach, stori bach, mwyn cyfleu'r bobl yma, ac i chi a fi pnawn yma. Y peth pwysica un ydy, nid sut mae hi rhyngon ni ar ryw bobl bwysig, yda ni'n cael y lle ycha ar y bwrdd neu beidio yn y byd, ond y cwestiwn pwysica un ydy, sut mae hi pnawn yma, heddiw, rhyngon ni a Dyw. Beth yn union ydy ein perthynas ni, rhyngon ni a Dyw. Ac mwyn dwyn hwnna allan, dwi eisiau'ch gwahodd chi pnawn yma am chydig i edrych ar y ddameg. Mwyn dwyn hwnna allan, mae Iesu Grist yn dweud y stori yma am y dyn yma'n darparu swper ac yn anfon gweision allan, dwch ni atgoffa'n hunan, anfon dynion allan i wahodd i mewn i'r swper a mae o'n cyrraedd un tŷ a mae o'n cnoc ar y drws, da chi'n dychmygu, neu dwi'n dychmygu, a mae o'n cael yr esgusodion yna, wel meddai un, dwi wedi prynu tyddyn, ac yma rhaid i mi fynedau weled, cnoc yn drws nesaf, wel medda hwnnw leciwn i gael dod, ond dwi wedi prynu anifeiliaid, yma rhaid i mi fynd a'i profi nhw, a mae'r cnoc yn y drws nesaf eto, dwi wedi priodi
medda'r dyn hwnnw, dwi wedi priodi gwraig ac am hynny nis galla fi ddyfod. Ac yr dynion yma'n dod yn ôl ac yn rhoi di adroddiad a maen nhw'n deud wrth y gŵr sydd wedi darparu swper. Fel hyn mai, dyma'r ymateb, a mae gŵr y tŷ yn dweud wrthyn nhw ewch eto. Daliwch ati. Ewch i'r priffydd a'r caeau a galwch y bobl yno hefyd i mewn a chwiliwch am y bobl yna, neith yn y diwedd ymateb. Dwch ni feddwl am ryw 3 gair bach i'n helpu ni ac i drio cadw trefn ar yn meddyliau ni. Yr gair cyntaf dwi eisiau chi feddwl amdano fo, pnawn ma, di'r swper. Mae'r ddameg yma'n cychwyn hefo'r geiriau yma. A'r rhyw ŵr a wnaeth swper mawr. Ac yn syth y mae'r arglwydd Iesu Grist eisiau ni feddwl am Dduw. Fo di'r gŵr yn y ddameg. Ac yn syth mae o eisiau chwilio i mewn i beth yn union ydych perthynas chi a fi hefo Duw. Sut mae pethau yn union rhyngon ni a Duw. A sut ydych chi a fi yn ymateb i wahoddiad yr Efengyl. Sut ydych ni'n ymateb i wahoddiad yr Efengyl? Dwi'n ama bod o ryw glwyd, ych chi'n gwybod, fwy falle ymhlith y Cymru Cymraeg nag unrhyw genedl arall y gwn i amdanyn nhw, lle maen nhw'n meddwl, wel, gawn ni bypass yn fanna, gawn ni bypassio yr ymateb yna. Does dim rhaid i ni ymateb fel yna, yn yn calon, does ddim rhaid i ni gredu dros o'n i'n hunan yr Efengyl. Mae gen i lawer profiad o'r peth eich bod gynnwch chi hefyd. Dwi'n cofio pan dwi wedi bod yn swyddog lles yn yr ysgol uwchradd yn Blaenau Ffestiniog am rai blynyddoedd, ac oedd pobl yn gofyn ar y cychwyn pan gychwynnais i, wyt ti yma am 3 diwrnod, medden nhw, be wyt ti'n neud am weddill yr wythnos? Ac o'n i'n deud, wel, dwi'n weinidog. Ac oedd y sgwrs yn stopio'n stond yn fanna. Ac oedd pobl yn deud, wel, oedd nain yn ddynas da. Neu oedd yn hen daid, oedd o'n bregethwr. Fel tos o'n i'n meddwl, da chi'n bod, oherwydd bod ni'n siarad Cymraeg, neu oherwydd bod gynnon ni ryw gefndir traddodiadol Cymraeg fel na, bod yr Efengyl ddim yn gofyn rhywun peth gynnoch chi a fi, ac mae'n ofyn gan y pechadur mwyaf un. Mae'n gofyn i chi a fi hefyd, i gredu yn yn calon. Sa ddim ffordd i osgoi hwnna. Mae Duw yn gofyn gynnoch chi a fi hefyd, i ymateb yn yn calon ac i gofleidio neges yr Efengyl yn yn calon. Ac yn y diwedd, mae hwnna'n penderfynu eich tynged tragweddol chi a fi. Dach chi'n gwybod hynny? Mae'n penderfynu ein tynged tragweddol ni. Beth yn union a sut yn union ydyn ni'n ymateb i'r Efengyl. Fydd o'n penderfynu lle ydyn ni'n mynd ar ddiwedd yn taith pan fyddwn ni'n cau yn llygad ar y byd hwnna i bethau am y tro ola. Mae'r cwestiwn yna yn penderfynu beth sy'n digwydd nesaf. Swper ydy rhywbeth da ni'n gael ar ddiwedd gwaith y dydd. Mae'n beryg i mi ar amantu wan, achos mae'n heulu fi ar ochr yn had yn chwarelwyr. A rhain chi sy'n gwybod am yr traddodiad chwarelu yn Sir Gaernarfon. Maen nhw'n galw un pryd o fwyd yma nhw'n swper chwarel. A fedrwch chi ddychmygu. Y dynion yma'n gweithio ar y mynydd, ar y graig, ac yn gweithio'n galad trwy'r dydd ym mhob tywydd, nid jyst y tywydd yma da ni'n gael rwan, ac ydym ni'n diolch amdano fo, ond yng nghanol y gaeafau caled, efo'r gwynt a'r oerni a'r rhew ac yn y blaen, ac yn gweithio'n galad. Ac yna fedrwch chi ddychmygu'n dod adra ac yn cael yr wledd yma, y swper yma. Swper ydym ni'n gael ar ddiwedd gwaith y dydd. Am be mae Iesu Grist yn meddwl yn fama tybed.
Dwch i ni atgoffa'n hynny. Mwyn i'r wledd yma gael ei hwylio, mwyn i'r wledd yma gael ei theunu allan, a'i chynnig i chi a fi, mae yna waith calad wedi digwydd. Mae yna waith calad wedi digwydd. Dwi'n lecio'r hanes yna yn y bregaeth ar y mynydd, a mae o fel rhyw, newch chi'n sylwi arno fos na, newch chi sylwi arno fos na, da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Chymod yr bobl yna, yr Pharisiaid oedd yn, ar ysgrifenyddion yna, oedd yn ddreinen yn ystlys y gwaredwr, holl gyfnod i weinidogaeth. A maen nhw'n upsetio pan maen nhw'n clywed y gŵr ifanc yma o Nazareth yn pregethu ac yn esbonio'r gyfraith. A maen nhw'n siarad efo nhw hunan, allwch chi ddychmygu, maen nhw'n siarad efo nhw hunan, a maen nhw'n gofyn, pwy ydy hwn, meddyn nhw, am Iesu Grist? Pwy mae hwn yn feddwl ydy o? I ail ddehongli ein cyfreithiau a'n traddodiadau i ni. A da chi'n cofio beth ydy ymatab Iesu Grist? Da chi'n cofio beth mae'n ddeud wrth y bobl yna, hyd yn oed yn fanna, reit ar gychwyn, reit ar ddechrau ei weinidogaeth. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn deud wrthyn nhw, ni ddeithim i dorri, ond i gyflawni. Ond i gyflawni. A dyna fywyd, dyna weinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Mae o'n rhoi ei hun, mae o'n gosod ei hun dan gyfraith Duw. Cyn i fod o'n marw dros bechaduriaid, mae'n gorfod byw drostyn nhw. Chi a fi, pam hynny meddach chi? Wel, oherwydd bod ni, falle bod ni'n edrych yn daclus iawn ac yn ddel iawn ac yn drwsiadus iawn ac yn barchus iawn ar y tu allan. Ond ar y tu mewn mae'n medru bod yn stori mor wahanol. A mae Duw yn gwybod. Ac fe ddaeth yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma i fyw dros bechaduriaid. Mae yna emyn, does John Elias Bierem, cyflawnau'r gyfraith byr. Dyna i fywyd o. Cyflawnau'r gyfraith byr. Cyfiawnder gafodd iawn ar ddyled fawr cymaint oedd a dalodd ef. A dalodd ef yn llawn. Mae o'n ymostwm, mae o'n cyflawni, mae o'n rhoi ei hun o dan y gyfraith. Da chi'n cofio'r geiriau yna yn y llythyr at y Galatiaid, lle mae'r apostol yn dweud, wedi wneithur o wraig, medda fo, wedi wneithur dan y ddeddf. Chymod, da ni'n hoff o gannu'r hen garola traddodiadol o gwmpas amser y Nadolig, a mae un o'r carola'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist fel y deddfwr gynt ar Seinai. Hwn yn cael ei eni mewn preseb clawd y Methlehem. Y deddfwr, fo sy'n bia'r gyfraith. Fo di perchen y gyfraith. Fo ydy'r deddfwr gynt. Ac eto, yn dod i'ch byd chi a fi, yn gwisgo gnawd. Meddyliwch am hwn, beth yn union oedd o'n gostio i'r arglwydd Iesu Grist. Da ni ddim wedi cyrraedd Calfaria, da ni ddim wedi cyrraedd y groes eto, yn y ddiau gnawd. Dwi'n hoff, da chi tha hefyd, dwi'n siŵr, dwi'n hoff o'r geiriau yna'n Philippiau penodau, lle mae'r apostol yn gosod allan rhywbeth o ryfeddod person yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandwch ar hwn, da ni'n gyfarwydd efo'r geiriau. Eithir, medda fo. Ond, efe ai dibrisiodd ei hun, gan gymeryd arno agwedd gwas, ac a wnaed mewn cyffelybiaeth dynion, a'i gael mewn dull fel dyn. Wan, da chi'n sylwi wrth i ni fynd trwy'r cymal yna, mor ofalus ydy'r ysgrythur wrth siarad am berson yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandwch, yn dibrisio ei hun, mae o'i hun yn intact, yn dduw ac yn ddyn, ond mae o'n dewis dibrisio ei hun. Mae o'n cymeryd arno agwedd gwas. Mae o'n cael ei wneud mewn cyffelybiaeth dynion. Mae o'n ei gael ei hun mewn dull fel dyn.
ac yn darostwng ei hun gan fod yn nefydd. Ifydd i Dduw, ifydd i gyfraith Dduw, ym mhob iots ac ym mhob sill ohoni hi, yn ifydd, nid oherwydd bod arno fo hynny, mae arno chi a fi hynny, ond nid oherwydd bod arno fo hynny, mae'n dewis i wneud o gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Yr arglwydd Iesu Grist o gariad at bechaduriaid. Mae eiriau eraill yn y Testament Newydd yn does sydd yn sôn am be gostiodd o'r gwaredwr. Ac efe, dwi'n meddwl am hwn hefyd, a dwi eisiau chi feddwl amdano fo. Ac efe yn gyfoethog. A ddaeth ein mwyn ni yn dlawd. I be? Fel yn cyfoethogi ni drwy ei dlodi ef. Duw yn ei ras, y gŵr yn yr ddameg yn darparu swper ac yn mynd ati i wneud y gwaith calad yna o ddarparu ar gyfer y cheneidiau tlawd chi a fi. Duw! A mae'r arglwydd Iesu Grist, dwi'n dod yn ôl i fanna, mae'r arglwydd Iesu Grist yn chwilio, hyd yn oed falla pnaw yma, yn chwilio am eich ymateb chi a fi i hwn. Does a ddim ffordd i osgoi hwn. A wedyn yr ail air, da ni'n dod ar ei draws, ond sydyn iawn yn y ddameg, ydy'r sebon am yr eich i fadda'r gair yna i mi, achos fel na dwi'n meddwl am y bobl yma. Maen nhw'n bobl lyflu, cofiwch. Y bobl na oedd yr gweision yn mynd rownd y drysa, da chi'n bod ac yn cnocio. Fedrwch chi clywed nhw, medrwch? Dwi'n ei clywed nhw. Fedrwch chi clywed nhw? Diolch yn fawr iawn i chi am feddwl amdana i ac am gofio. A swn i wrth fy modd cael dod. Wel, da chi ddim lesio fi'n ofnadwy, bo chi ddim meddwl amdana. A swn i wrth fy... Ond da chi'n gwybod be? Mae gen i rhywbeth arall. A wedyn, da chi'n mynd i drws nesaf, ma'n wrtha'n dweud rhywbeth, wel, dyna'n neis bod chi wedi meddwl amdana i, am yr un peth eto. Dewch ni sylwi ar rei o'r pethau yna. Mi a brynais dyddyn medda'r dyn cyntaf. Dwi wedi prynu tŷ, meddwl. Mi a brynais dyddyn, a da chi bron iawn yn glwad o'n deud, mae gen i gyfrifoldebau. A da chi bron iawn os di'n gwybod rhywbeth neu'n credu rhywbeth am Dduw, da chi bron iawn yn ei glwad o'n ychwanegu'r frawddeg bach arall yna, a mae Duw yn disgwyl i mi wneud hynny. Mae Duw yn gofyn i mi sgwyddo'r cyfrifoldeb yna. Mae gen i gyfrifoldeb. A eich bod ni falla pnaw ma'n deud rhywbeth tebyg, wel, dwi'm yn gallu talu sylw llawn i'r efengil yma. Dwi'm yn gallu talu sylw llawn i'r newyddion yma. Leciwn ni chwilio mewn i hwn, ond gen i ddim amser ar hyn o bryd. Mae gen i bob math o gyfrifoldeb. Mae gen i bob math o ddyletswyddau, a dwi'n ddim prysur iawn. A chymod be mae Iesu Grist yn dweud yn y ddameg yma? Sgyn ti na fi ddim un cyfrifoldeb mwy na'n cyfrifoldeb ni Dduw. Sgynnon ni ddim un dyletswydd uwch na'n dyletswydd ni i Dduw. A wedyn dwi'n licio'r ail ddyn bach yma, lle mae'n deud, ffarmwr dio, a lle mae'n deud wrth y gweision, wel, meddwl fod dwi wedi prynu anifeiliaid ac yma'n rhaid i mi fynedau profi. Be sy'n bod ar y dyn yma, meddwl chi? Be sy'n ei rwystro fo rhag dod i mewn i'r deyrnas? Da chi eisiau gwybod? Mae mor syml â hyn yn y diwedd. Pethau. Pethau. Dwi'n yn gwybod ai peth dynion ydi o. Mae pobl yn deud hynny. Neu mae'r merched yn deud hynny. Thani, it's a man thing. Ond pêl droed neu rygbi yn y de. Ceir. Gwrandwch chi ar ddynion yn siarad am y pethau yna. Merched. Gwrandwch chi ar ddynion yn siarad am y pethau yna. Maen nhw'n ffoli arnyn nhw.
Maen nhw'n rhoi di calon ar y pethau yna. A mae pethau yn gallu'n cadw ni allan o deyrnas Duw. Mae rhoi ein calon ar bethau yn gallu'n nid yn gallu, mae o yn cadw ni allan o deyrnas Duw. A medda'r trydydd dyn mi a briodais wraig, medda fo, gam hynny nis galla fi ddyfod. Dwi'n gallu cydymdeimlo mwy efo'r dyn yma nag efo'r ddau arall, a mi ddedau pam wrthoch chi, oherwydd, da chi'n gwybod beth sydd wrth wraidd yr esgus bach yma? Mae o ofn. Ofn pobl. Ofn dynion. Ofn be fydd hi yn dweud. Ofn be fyddan nhw yn dweud. Ofn be fydd pobl eraill yn dweud. Hwna'n beth real iawn. Mae hwnna'n beth real iawn. Os ydym ni pnawn ma'n cael yn hynna'n, a Duw trwy ei ysbryd yn gweithio yn bywyd ni, ac yn dangos rhywbeth i ni o goniant efengil Iesu Grist, a phrydferthwch y gwaredwr. A dwi'n mynd i ddeud o fel Pesa Thomas Charles yn ddeud o'n ei esbonio fo wedyn, y digonolrwydd o ras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, nad os dim rhaid neb byth ofni i gredu yno fo a phwyso yno fo. Mae'r ofn bach yna. Be fydd hi yn dweud? Be ddid hi? Be fydda nhw'n dweud? Be fydd gynnyn nhw i ddeud? Taswn ni'n dechrau cymeryd y pethau yma o ddifri. Dyna chi un peth am yr esgusodion yma. Ond dwi eisiau chi sylwi a finna hefo chi ar y ffordd maen nhw'n siarad. Achos mae'r ffordd da ni'n siarad yn weithiau yn aml iawn yn bradychu yr hyn sydd yn digwydd go iawn yn yn bywyd ni, ac yn mynd ymlaen go iawn yn yn calon ni ac yn yn meddwl ni. Gwrandwch ar y dyn cyntaf, dwi'n mynd i roi pwyslais wan yn y lle iawn mwyn i chi gobeithio ei weld o. Medda'r dyn cyntaf, mi a brynais dyddyn, ac yma rhaid i mi fyned a'i weled, a tolwg i ti cymer fi yn esgusodol. Medda'r ail ddyn, mi a brynais be miau o ychen, ac yma rhaid i mi fyned a'i profi, a tolwg i ti cymer fi yn esgusodol. Medda'r trydydd dyn, mi a briodais wraig, ac am hynny, nis galla fi ddyfod. A da chi'n gwybod yn syth wrth i ddarllen o'n y ffordd yna, da chi'n gwybod yn syth pwy ydy'r person pwysica, neu beth ydy'r peth pwysica y mywydau y tri yna. Nhw eu hunan. Oedden ni'n deud estalwm, doedden, y fi fawr. A mae o'n fama, y fi fawr. Nhw, a be maen nhw yn feddwl, be maen nhw'n credu, be maen nhw eisiau warchod. Mae'ch Beibl chi a fi yn llawn o sôn am bechodau. A mae'n enwi llawer iawn, degau, cannoedd siwr o fod, o bechodau. Ond mae'ch Beibl chi a fi hefyd yn sôn am bechod. Beth ydy pechod? Y pechod mwyaf ydy gorseddu yn hunan. Dyrchafu yn... Da chi'n cofio'r deg orchymyn? Dwi'n cofio dysgu'r deg orchymyn ar yngho, ac oedden ni'n cael 6 einiog os oedden ni'n medru adrodd o'n gywir. Mae fi yw'r arglwydd y Dduw yr hwnna ddig di allan o wlad yr aifft ac o dir caeth iwed. Be sy'n dod wedyn? Na fydde di ti ddiwiau eraill ger fy mron i. A da chi'n gwybod, mae o'n drawiadol. A dwi'n gwybod mae yna stori ydy hi, stori ddychmygol gen Iesu Grist, ond dwi'n meddwl bod dwi'n credu bod pob gair ddath o enau yr arglwydd Iesu Grist yn ei le ac i bwrpas. A bron iawn na gyda chi'n teimlo, wrth i fi ddarllen o fel nes i rwan, bron iawn na gyda chi'n teimlo mae'r tri yma wedi cael sgript. Maen nhw bron iawn yn deud yr un peth. Dim ond newid y tyddyn am yr anifeiliaid ac am y wraig, ond maen nhw'n deud, mi a brynais, dyddyn mi a brynais be miau ochan, ac yma rhaid i mi fyneud, ac cymer fi yn esgusodol. Mae'n sgript. Byddwch chi, mae gynnon ni Elin.
Chi'n gwybod ni? Mae yna Elin sy'n gwrthwynebu Duw a'i deyrnas. A mae o'n medru roed y sgript i chi. Neith o ddeud wrthoch chi, yli, mae rhaid ti edrych ar ôl chdi dy hun, mae rhaid ti warchod chdi dy hun, mae rhaid ti ofalu amdana. Paid gwrando dechrau gwrando rwan, dwi wedi clywed hwnna gannoedd o weithiau. Paid dechrau gwrando rwan ar y bobl yna. Paid mynd i'r cyfeiriad yna. Ti'n gwybod beth sy'n digwydd os ti'n mynd i'r... Mae o fel sgript. O'n i ddeitha chi mod i'n gweithio, dwi wedi gorffan yno erbyn hyn, ond dwi wedi bod yn gweithio yn yr ysgol am am gyfnod o flynyddoedd, ac yn gwneud y gwaith o'n i'n drio wneud. A dwi'n yn gwybod fe hwn yn newyddion i bobl Gaerdydd, ond does na ddim plant drwg neu pobl ifanc drwg yn y gogledd. Chi'n gwybod ni? Sa'n plant drwg yn y gogledd. Mae yna rhyw gyflwr arnyn nhw. Mae nhw'n dwi'n eisiau neb fynd allan o'r capel yma pnawn yma a meddwl bod y bregethwr yn dweud na dos a ddim fath beth i gael ei ADHD. Ond mae bob un plentyn a rhywbeth yn bod arno fo. Diolch yn hogyn drwg wan. Mae gyda fo ADHD. A mae yna, lawar cyflwr. Mae yna blant damp i gael, da chi'n gwybod am hynny? A mae yna blant ODD, Oppositional Defiance Disorder. Dwi'n gwybod am hwnna. Dyma'r ysbryd gwrthwynebus i efengyl Duw. A mi gawn ni help. Mae yna help i gael o'r pwll. Mae yna help i gael efo'r cyflwr yna. I'w weithio fo allan, Oppositional Defiance Disorder. Be di'r trydydd gair meddach chi yn sydyn iawn? Wel, hwn, o'n i'n meddwl swn i'n gorffan efo hwn. Y sioc. Y sioc. Oherwydd y sioc ydy fod na unrhyw un yn dod. Fod na unrhyw un yn ymateb i'r efengyl. Fod na unrhyw un yn derbyn y gwahoddiad i'r swper yma. Oherwydd, os ydy beth da ni wedi ddeud yn wir i lawr i'r pwynt arbennig yma, os ydy o'n wir bod yn rhaid ymateb yn calon i wahoddiad yr efengyl, a bod y fi fawr mae'n gallu bod mor gry nes bod ni'n meddwl hyd yn oed bod ni'n gallu ateb Duw efo'r fi fawr ac yn dweud, wel, dwi'n rhy brysur, neu dwi'n rhy hyn, neu dwi'n rhy rhywbeth arall. Y sioc a'r syndod ydy bod na neb yno, o gwbl. Ond yn y ddameg mae Iesu Grist yn ei darlunio i chi a fi, mae yna bobl yno. A dwi eisiau chi edrych ar y disgrifiad, achos mae'r disgrifiad ohonyn nhw yn un hyfryd iawn. Edrychwch, os gynnwch chi Beibl o'ch blaen, edrychwch ar adnod 21 a sylwch ar y disgrifiad yna. Pwy ydy'r bobl? Gwrandwch, pwy ydy'r bobl sydd yn cael dod i mewn i deyrnas Iesu Grist? Mae'r swper yn cael ei ddarparu. Mae'r wledd yn cael ei ddarparu. Ddedai yn y munud yn union beth ydy'r wledd. Mae'r swper yn cael ei ddarparu. Mae'r wledd yn cael ei darparu. Ac mae gan bobl bob math o esgusodion pam na ddylion ni ddim ymateb i hwn. Bob math o resymau yn tyb ni'n unan. Pam na ddylion ni ddim. O mae yna bobl yn ymateb. Mae yna bobl yn dod i mewn. Da chi wedi dal ar y geiriau yn adnod 21. Clodion. Welwch chi hwnna? Clodion. Pwy di'r heini yn y Testament Newydd, meddach chi? Gwyn ei byd y clodion yn yr ysbryd. Dyna pwy ydy'r clodion. A da chi mod, nid pobl sy'n methu fforddio gwyliau Sbaen ydy'r clodion. Pobl oedd a dim byd ganddyn nhw i'w gynnig. Cardotswyr ydy'r clodion yn y Testament Newydd. Pobl oedd a dim ceiniog wrth ei henwa. Mae hwnna ddeitha chi a fi. Wel, os ydw i pnawn yma eisiau cael dod i mewn i deyrnas Dduw, os ydw i pnawn yma eisiau cael dod i mewn i berthynas real, dduwiol, fywydol, efo Duw,
trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid i mi gydnabod rhywbeth amdana fi fy hun i ddechrau. Mae rhaid i fi weld rhywbeth amdana fi fy hun i ddechrau, fel mae Duw yn yngoleuo fi, fy mod i'n dlawd. Mae yna emyn bach does yn dweud, mae fi yn dlawd, heb feddi dim, ac yn sa'n roddi popeth dim. Dim byd i'w gynnig. Dim jyst bod gynnau chydig i gynnig, ond dim byd i'w gynnig. Yn bankrupt, yn ysbrydol ac yn foesol, heb ddim byd i gynnig i'r brenin mawr. Yn anafus, dwi'n ecio'r gair yma, mae o'n ddisgrifiad o be mae pechod yn neud yn bywyd ni. Mae o'n achosi anaf i ni ag i bobl o'n cwmpas ni. Drychwch chi ar y byd mawr o'n cwmpas. Mae'n llawn o bobl sydd hefo anafiadau pechod yn ei bywyd. Rhyw ddolur, rhyw boen, mi ddudodd Iesu Grist rhyw dro wrth rhyw bobl. Peth fel hyn, ni traed i'r rhai iach wrth feddyg. Beth a sut tybad ydyn ni'n gweld ac yn edrych arno ni'n hunan? Ymha o leini ydyn ni'n gweld yn hunan pnawn yma. Yn gloff, pant y celyn bu ar geiriau, ni cherddau'n gywir, hanner cam, oni byddi di o'n blaen. Methu cerdded llwybrau Duw, heb nerth Duw. Ac yn ddall, ddim yn gweld, ddim yn deall, ddim yn sylwi ar ddim byd, ddim yn gweld dim o ogoniant Duw, na'r efengil, nag o brydferthwch person y gwaredwr, nag o ryfeddod yr ysgrythur, nag o ogoniant y newyddion da sydd i'w gael yn Iesu Grist. Dim yn gweld dim o'r pethau yna. Yn ddall, oni bai fod Duw yn datguddio ei hun. Pwy sydd yno? Dyna pwy sydd yno. Y bobl sydd ar ryw olwg fel yna, arnyn nhw eu hunan. Di hwnna wir amdano ni pnawn yma. Y cwestiwn arall dylia ni ofyn wrth gorffan efo'r ddameg, ydy, pam maen nhw yno? A dwi wedi dwad wan at y testyn. A wedyn, fe rech chi faddau fi wan, dwi'n cychwyn. Rhyw hanner awr bach arall. Pam maen nhw yno? Drychwch ar y testyn. Adnod 17, diwedd yr adnod. Deuwch, da chi'n deall y gair yna, canys weithian, da chi'n gwybod beth i hwnna? Da chi'n gwybod beth i hwnna? Da ni'n camgymeryd hwnna, da ni'n meddwl bod o'n yr un ystyr ar gair arall sy'n debyg iddo fo weithiau, ond dim weithiau ydy o. Weithian ydy'r gair, ac ystyr y gair weithian ydy, gwrandwch, hefo'ch dwy glist ac hefo'ch calon os gallwch chi, ystyr y gair weithian ydy, o'r diwedd. O'r diwedd. Deuwch, canys o'r diwedd y mae pob beth yn barod ar ôl hir ddisgwyl trwy'r Hen Testament i gyd. Ar ôl yr holl flynyddoedd ganrifoedd yna o'r diwedd, yna thrwy yr arglwydd Iesu Grist oherwydd ei fywyd glân yn ei fuddod i Dduw, yn gyflawni cyfraith Duw am be oherwydd bod ni'n methu, ac yna hwn. Mae pob peth yn barod oherwydd mae'n rhoi y bywyd hwnnw i lawr. A doedd arno fo ddim i wneud hynny chwaith. Doedd na ddim dyletswydd, doedd na ddim gofyn iddo fo i wneud hynny chwaith. Mae gan farwolaeth hawl arno ni. Ond doedd na ddim tywysog bywyd ydy'r arglwydd Iesu Grist. Tywysog bywyd, a dyma'r rhyfeddod, tywysog bywyd pur yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Deuwch, canys weithian o'r diwedd y mae pob peth yn barod. Be mae'n olygu, meddach chi? Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist hyd yn oed yn fama, yn meddwl ac yn edrych ymlaen at yr
oriau ofnadwy dychrynllu tywyll yna, pan mae o'i hun, yr oen dieuog yno yn marw, pan mae o'i hun yn rhoi ei ddwylo pyr ar led ac yn gwisgo coron o ddrain mwyn i'r brwnt, mwyn i'r budur, mwyn i'r pechadur gael bod yn wyn, fel hyfryd liain main. Ac yn ei farwolaeth, drwy roi ei hun yn iawn, drwy roi ei hun yn aberth, drwy roi ei hun yn bridwerth dros bechodau dynion a merched, a mae'n gwneud y cwbl. Fedrwn ni'n tynnu oddi wrth hwnna, fedrwn ni'n ychwanegu ato fo, mae o'n cael ei orffan a'i gwblhau yn union fel dywedodd o'i hun, oddi ar y groes honno, gorffenwyd. Mae'n cyflawni'r cwbl, fel nad os dim angen i chi a fi, neu dim byd. Mae'r cwbl wedi wneud. Yn lle ni, yn mwyn ni, a throsta ni. A mae yn atgyfodi, codi yn llythrenol o'r bedd y trydydd dydd, o farw yn fyw. Yn brawf, unwaith ac am byth, bod yr hyn gyflawnwyd un prynhawn ar fydd gofiadwy fryn, yn cyfri ac yn sefyll yng ngolwg Duw. Ac y bydd pob un sydd yn trystio ac yn ymddiried ac yn credu, dewiswch i'r gair, yn credu ac yn rhoi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn cael ei derbyn gan Dduw. Nid oherwydd dim byd yda ni'n wneud, nid oherwydd dim byd yda ni'n gallu i gyflawni, ond oherwydd bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni y cwbl yn lle ni ac yn mwyn ni. Dyna beth ydy gogoniant Efengil Iesu Grist. Bod o wedi gwneud y cwbl. A nad oes dim rhaid i ni, i wneud dim byd. Mae yna bobl dwi'n gwybod yn drysu efo hwnna ac yn deud wedyn ar y gwynt nesaf fel da ni'n deud. Wel, o mae rhaid chi gredu. Oes mae rhaid i ni gredu, ond dim ond pan nad oes gynnon ni ddim dewis arall. Nid gweithred ydy hwnna. Pan nad oes gynnon ni ddim dewis arall, pan nad oes ddim un man arall i droi. A mae Duw yn ei air, trwy ei air ei hun, yn ei air ei hun, yn yr Efengil, yn dweud wrthon ni. A mae'r gwaredwr yn gaddo. Yr hwnna ddel ata fi, neu sbwria fef allan ddim. Mae pob peth yn barod. Dyma galon Efengil Iesu Grist. Duw roedd o'i ras i ni. Duw roedd o'i ras i ni. I ymateb yn calon a chofleidio Efengil a gwaredwr rhyfeddol. Deuwch bechaduriau clodion. Gwrandwch ar yr emyn yma. Clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu. Llawn tosturi i'w mab Duw. Nac amheuwch. Nac amheuwch. Apl ac ewyll ysgar i'w. Rai anghennus, dewch a chroeso i gael rhoddion Duw yn rhad. Cewch wir ffydd. Fedrwch chi fynd trwy'ch bywyd heb gael gwir ffydd. Cewch wir ffydd ac edifeirwch. A phob gras yn ddyn ac had. Dewch heb arian. Prynwch gan yr Iesu'n rhad. Dewch blinderog a thrwm lwythog. Trwy y cwymp gath farwol friw. Os arhoswch, dwi'n lecio hwn. Os arhoswch nes eich gwella, gai weld, gai weld, eich welai fwy wsos nesaf, eich os darllenau ddarllen hyn, ac os dechrau fynd i fanco, ac os dechrau, os arhoswch nes eich gwella, byth ni ddeuwch yn eich byw. Pam? Pechaduriaid, nid rhai cyfiawn, eilw Duw, mwyn ei enw. Amen.
103 ydy rhif yr emyn ola. 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes, y iogrwydd fel mynyddoedd byd dryn ganu wrth dy groes. Os edrych naf i'r dwyrain draw, mae hwn yn wir. Os edrych naf i'r de, lle bynnag eidi, ymhlith a fi, neu yntau ddaw, does debyg iddo ef. Ac yna caf bod gyda gef. Unwaith da ni mewn, unwaith da ni yn y berthynas yna, mae bob dim yn iawn wedyn. Does dim rhaid i ni ofni mwy. Di Duw ddim yn newid i feddwl. Diolch yn torri air. Ac yna cafod gyda gef, pan el y byd ar dan, ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. 103.
Ni'n tad, ydyn ni'n diolch i ti am efengil fawr o didog ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti am i ti yn dyras ac yn dy drigaredd ddarparu mor ardderchog ar gyfer ein heneidiau tlawd pechadurus ni. Da ni'n diolch am waredwr i'n heneidiau. Diolch am un sydd wedi ein cofleidio ni a'n caru ni. Cusanu euog fyd. A rhoi ei hun yn aberth ac yn bridwerth dros bechodau dynion a merched. Da ni yn gofyn i ti, Dad Nefol, y bydd dy ysbryd i yn cydio yn dy air ac yn ei gymhwyso fo i'n calonau ac i'n heneidiau wyt ti'n ynabod ni ac yn ynabod ni'n well na da ni'n nabod yn hunan. Tyn ni hefyd, da ni'n gofyn, yn agos iawn at ti dy hun. Diolch am ffordd gyfreithlon i droseddwyr, i hedd a ffafor gyda Duw, yn a thrwy Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon a hyd byth. Amen.